Ang challenge khai je o je advisor somni ni nok ang paiya, sompurno mo tatal, sompurno mo mitha, ani bumung kharap khaina bagwi se bo muti khai tongo, chokranto khai tongo. Ani je career, bobisot career hamyani bagwi se ang belai no muktwi kwlaio, tini ani dukho nango. Muktwi bo kwlaio, kabo kabo. Saltam dasa ang kapkha. Tini ang Tiprasa wngwi, ang tini o hani bwsa wngwi, o hani bhumi putra wngwi ang khaina muchungbo khaimiya. Karon Sudip Barman chwngkhe khaimano. Kuti kuti rang khaimano. Legal, illegal, name, bename khaimano. Chwng khai khaimaya, chwng tangwi, chwng Tiprasa. Khaina thangkhaino, chwng niko kisisa khaina thangkhaino, bibhinno media, ani takhuk media, takhuk ani YouTuber media, takhuk media song ani pura khaprong khaprong phunukha, ei mwtwi mwtwi. Haiphano ang dukho nangya ani takhuk media rokno. Ilalut ni nok mo ang paiya. Ang jachai khai naikha, search khaikha je Ilalon ni nok 29/1/2024 o Agartala Colonel Chomoni Media Net ni malik Partho Sarkar se paio, register khaio. Partho Sarkar 7 koti taka. Tei petrol pump, petrol pump tongo hwnwi je Teliamura petrol pump tongo. Samni mungwi, bihikni mungwi. Teliamura kuno petrol pump kwrwi. Teliamura kuno petrol pump kwrwi. Teliamura ani bihikni mungwi kuno petrol pump kwrwi. Jodi no proman khaimaya hwnkhe Sudip Babu, je ani bihikni mungwi petrol pump tongo. Jodi no petrol pump jodi no tongha kai, Teliamura o mobo ang challenge khaio. Tini ni simi ang rajniti yakanai. Petrol pump jodi tongkhai, Teliamura o ani bihikni bumung. Jodi no o petrol pump jodi no kwrwi no tongo hwnkha kai, nwng bo politics career ma yakanai. Nono ang somoi rinai je advisor Chomoni petrol pump tongo hwnwi je ano Tiprasa wngwi, ang Tiprasa bwsa wngwi, o hani bwsa wngwi, nwng ano ha khuk nangya sak nangya khaimani, khuk nangya sak nangya khai samani, mono jodi proman khaimaya hwnkhe, nono ang 48 ghonta somoi rikha. 48 ghonta ni bisingo nwng media ni bwskango phaima sapainai. 48 ghonta ni bisingo nwng map ma sanpainai. 48 ghonta ni bisingo sai paiya hwnkhe, nwng nijini bul sikar khaiya hwnkhe, ang nini bagwi manhani case khainai. Ang nini bagwi manhani case khainai. Khowai Behala bari bo petrol pump tongo hwnwi sao ani bwsani bumungwi. Ani bwsani bumungwi Khowai Behala bari kuno petrol pump kwrwi. Ekmatro Tiprasa bwsa jodi no kuno cherai jodi no madhyamik pass khaijak tongkha kai, bo online o apply khai mano, online o lottery wngo, uro kuno puisa bai o jaga kuno corruption wngya. Je ani bwsa LY mankha, mo wngkha LY, LY mankha, just LY. Mandrop, mandrop se LY. Petrol pump khaya ko, petrol pump kwrwi ko, tabuk ba odang no wngya saimaya ko, joto kagoj se singya ko, bahai khe saka ba bo nini petrol pump thangwi ang thok daya. Petrol pump se kwrwi nwng boro thok danai, petrol pump se kwrwi nwng boro thok danai, pura tatal, mo bo pura tatal, petrol pump ani kwrwi, Khowai bo petrol pump kwrwi, Teliamura kuno petrol pump kwrwi, kuno jaga petrol pump kwrwi. Jodi no phunukma hwnkha kai, ang tini simi ang rajniti yakarwi nai. Tini simi ang rajniti yakarwi nai ang saka. Phunukma hwnkha kai. Kwrwi. Bo nai di norok. Norok no list rinai, petrol pump ni list. Pura Khowai district ni list. Petrol pump Khowai district ni list. Khowai district. Boro boro petrol pump tong. Boro boro petrol pump tong. Pura Khowai district ni petrol pump ni list. Pura ani bwsani bumung bo kwrwi, ani bihikni bumung bo kwrwi. List petrol pump kwrwi. Tei Tiprasa wngwi. O, ang belai mokolni muktwi kwlaio, khajani takhuk tei bukhuksong. O rangchakni takhuksong, o Tiprasa dopha. Kwlaio. Tiprasa khe khaimaya. Tiprasa khe nok tangmaya. Tiprasa khe hotel tangmaya. Tiprasa khe kuno khaimaya. Othocho chwng o hani bwsa. Bhumi putro. Chwng o twi yamnani phaiya. Bideshni phaiya. O hawa chayo. O hani bwsa. O hani bwsarok norok wansuk di norok. Wansugwi nai di. Wansukno nwng kok se sao. O hani bwsarokno. Ang Tiprasa wngwi da oporad wngkha na? Tiprasa bwsa wngwi da ang bwsa oporad wngkha na? Wansuk nai di khajani takhuk tei bukhuksong. Tei ani mani kokno, ani Tiprasa bwsano belai seleng rikha ano. Ano seleng rikha matlab sara o hasteni joto Tiprasani mani kokno bo seleng rikha. Tiprasa kokno bo seleng riwi kok saka, norok joto media nukha aphuru. Bengai bengai Tiprasani kokno bengai bengai samani norok joto media ni thani tongo. Joto media rok thani ang yaphairu. Joto Tipra hasteni lukurokni thani ang yaphairu. Muktwi kwlaio ani Tiprasa rokni bagwi. O Tiprasa rokni kokno pojonto chwng sadin khe saimaya. Kokno bwkha khulugwi saimaya. Bengai jago. O Tiprasa bwsarok. Borokni karone Sudip Barman song naiya chini borok rokno. O Sudip Barman, Sormi Barman song naiya chini borok rokno kwbagwi nahanani bagwi. O Sudip Barman song naiya chini borok kuchuk saka kathung hwnwi. O Sudip Barman naiya chini borokni hotel wngthung, chini borokni pastala building wngthung, chini petrol pump wngthung, chini restaurant malik wngthung, chini gari gurani malik wngthung naiya. Tini jodi naikha khe bo tini ano bektigoto kuno dino akromon khaiglak hwn. Bektigoto khaiglak hwn. Hani khajani takhuk tei bukhuk song. Belai bwkha dukhu nango. Mokolni muktwi kwlaio khajani takhuk tei bukhuk song. Belai bwkha nango ani Tiprasa rokni bagwi. Tei ani sompotti, ani property boroni phai hinwi swngo. 25 bosor, 30 bosor ang contractor khaio. Government contractor khaio. Government license tongo. Ani IT return tongo. Ani o jaga 30% se o jaga. 30% se o jaga ani work order tongo o jaga. Prai 10-20 koti taka ni work order tongo o jaga. Work order tongo o jaga. Ani balance sheet tongo. Chartered account ni bo tongo. Chartered account ni ani balance sheet tongo. Audit report tongo ani. Koti koti taka ni ani oro balance sheet tongo. Koti koti taka ni audit report tongo. Balance sheet tongo ani. Koti koti taka ni. Work order tongo. Ani work order tongo. Pura work order tongo. Work order rok nong phunuk gana. Government ni work order. Government ni work order. Pura government ni work order mo, government ni work order. Pura 89 son ni no, 88-89 ni simi ang contractor khai phaio ang, Tiprasa. Tei contractor khaina hwnkhe manwi nango, norok joto saimano nijini manwi nango. Ani nijini JCB bo tongmani, iko, JCB. Ani nijini JCB tongo. Dozer, dozer. Dozer tongo ani nijini JCB dozer. Tongmani. Dozer bo tongmani. Contractor khaio. Te norokni bisingtwi ang sao. Ani ma, babu, takhuk, bukhuk joto government ni employee, sorkari chakri khaio. Ani babu khaio central ni chakri. Post office department o khaio ani babu. Tei ani ama khaio social welfare department, somaj sikha doptor o master khaio ani ma. Tei ani mwnai khaio sorkari kormochari, Tripura sorkari kormochari. Tei ani baisong khaio. Mane ang khaimaya, ang khaina khe ang khaimaya. Tei maso maso 62,000. Khe ang jaga paimaliya da. Lembu sora hai jaga rogo 90,000 khe jaga paimaliya da. Already mo bini building kwcham. Birmoni Debbarmani nok kwcham. O nok kwcham no se paina rigo, mono repairing khaio. Kaisa kaisa media rok thangwi phunugwi tongwi kha. Koti koti, hajar hajar koti taka ni swnam tong. Ani je o musuk rang rok tongmani, musuk tongmani, o Lembu Sora ni nok 90,000 bai paimani. Buphuru paimani sara 90,000 khlai? 90,000 bai paimani mo. 90,000 bai paimani. Bo bisio sir, bo year o? Mo paisa na 23. Birmoni Debbarma thani paio. Birmoni Debbarma thani paio. Birmoni Debbarma thani paio mo. Nok kwcham. Agini nok tangjak, building nok tangjak, nok kwcham. Mo bo relation sompoko bahanojwk no kom rang bai kwlang thangkha. Birmoni ni bahanojwk se. Sir, no takhuk bukhuk da? Takhuk bukhuk. Birmoni ni bahanojwk se ani bwrwi. Takhuk bukhuk. Bini dui tala building no bo kwlangwi thangkha. Kom rang bai. A building agino tangjak? Agino tangjak. Agino tangjak, tabuk kisa misa maintenance khaima se. Kisa misa maintenance khaima se. Already mo dolil porcha. Tei ani bai ani bwrwi duita mobile tower tongo. Maso 60,000, 60,000 kai mano. Maso 60,000, 60,000 kai mano. Duita tower o 14,000 mano. 10 bosor swkangni kok. Oi agreement puro tongo. Ang phunukani nongnai agreement. O agreement iko. Tower ni agreement. Tower ni agreement. Bharatiya Infratel Tower. Bharatiya Infratel Tower. Tower ani bwrwi plus ani tower. 10 bosor swkangni simo. Maso 14,000 phaio. Prai 16 lokho taka phaio tabuk, tabuk o. Tabuk running ono sir? Tabuk running tongo. Ezekiel Builder Private Limited ni thani ang loan nakha. Mo hwnwi boni thani loan nakha, 25 lakh nukha. 25 lakh loan nakha ang, 25 lakh bini thani. Bini thani 25 lokho taka loan nakha. O building painani bagwi 25 lakh loan nakha builders ni thani. O builders khai Boromura hatai kotor, je norok tabuk je kok tisanai Boromura hatai kotor. Je nok kotor kotor tisai tong hwn samani. Jaga ani mo builders rok o jaga hotel khainai, resort khainai mo o builders. Ezekiel to builders tangwi tongo mo. Bo bai contract wngkha 40% ani, 40% ani, 60% bini, je profit wngmani. O building tang tongo, 40% ani, 60% khe bini, o builders ni. O borok, o je builders, bini thani ang nakha 25 lakh nukha, 25 lakh loan nawi, o 25 lakh loan nawi, Delhi ni flat paikha, tei 5 lakh tongkho. Sir. Sir. Tamoni ang sanai. Tei ani tei kwbang kwbangma tongkho. Sasi saya ko ang norokno. Ang o rajnitik khainani swkang ang businessman si. Ani rubber bagan tongo. Ani it bhatta 15 bosor, 15 bosorni bagwi it bhatta rimani. Ani babuni jaga, ani dabrani jaga 200 kani sompoti tongo, 200 kani. Bor chajaknai, bor chanai kheto 200 kani. Babu ano bagwi rikha 30 kani. Tei ang niji paima to tongphono tongpho. Rubber kaijak, kuai kaijak. Ani tei Pharam tongo, wak pharam. Wak pharam, phunukdi ano wak pharam ni. Wak pharam tongo. Wak pharam. Jara norok. Sir, wak pharam bo jaga o omo? Ani kami o norok thangwi nugwi mano, wak pharam kotor kotor wak pharam. Tabukbo tongo wak pharam. Jodi no rajnoitik jodi khayawi jodi no wak pharam jodi thangya khai, bosoro 10 crore income khaimano, earn khaimano ran 10 koti taka. Wak pharam tongo ani wak pharam. Mo 2023 o se ang montri mano. Moni swkang ang 1988, 89 ni simi ang business khai phio. Aphuru si business khai phio. Sir, hwnkhe, Tei Gramin Bank ni loan nawi 19 lokhor loan nakha. Loan namani kagoj no phunuknai. 19 lokho. Hai dekho, 19 lakh loan manmani, koi tarikho? 13 o. Mongiakami Gramin Bank ni thani ang 19 lakh nakha loan. 18. 19 3 12. 12, 12. 19 lokho. Tripura Gramin Bank, Mongiakami branch. Mo rang nawi tam khaikha. Norok saimana na. Mo rang nawi steel ni doga, janala, almari. Moni dogan bo ani nok gana rikha. Moni bo license tongo. Moni bo license tong, kari license kari. 19 lakh rang nawi moni bo license tongo. Wak farm bo khaimani Tezpuro thangwi ang, Tezpuro, Assamni Tezpuro thangwi ang training ri phai, ang o jaga phai. Hwnkhe o 90,000, 80,000 rang nok khaimaliya Tiprasa wngwi maliya. Norok thani ang Tiprasa joto channel media rok thani. Chwng Tiprasa wngwi maliya. Oporadh chwng khe Tiprasa wngwi. Borokni bwsa hwnkhe tini Dharmanagar ni Churai Bridge ni waisa no Sabrum thani. Borokni khai 10 tala, 20 tala building tangwi mano, hotel kotor kotor tang mano, gari 20 ta, 30 ta khai mano, jotono khai mano. Airport ni simi thani joto jaga 5 tala, 6 tala building borok khe khai mano, chini Tiprasa khai maya. Chini Tiprasa khaina thangkaino mokol kena khaijago. Chwng o hani bwsa Tiprasa wngwi. O hani Tiprasa bwsa wngwi chwng maya. Abono belai dukho nango khajani takhuk tei bukhuk. Ang Sudip Barman no ang sanai, nwng je ani upore je blame tumani, nwng je tatal tumani, mo doti withdraw khaidi. 48 ghonta somoi rikha nono, media ni phaini bwskango nwng withdraw khaidi. Jodi no withdraw khaiya hwnkhe, 48 ghonta ni pore nini bumungwi ang manhani case rinai. Manhani case khainai ang 48 ghonta nono somoi rikha. 48 ghonta somoi rikha nono khajani takhuk tei bukhuk song. Tei jodi no norok jodi swngna tangkhe swngna. Sir, hatai kotor ni jeta tabuk social media o je nukmani khe kwbang kok hatai kotor ni a building kwnwino twimang question khlaijagwi tongo. 43 crore rang bai Nwchamari a jaga kwnwi building tangwi tongo. A rang boroni tei a building tangthani o a thai Montri Bikash Debbarma segwi nao hwnwi kaisa kok a kasai tongo sir, tam sanai abono twi? Kaisani jaga no tei kaisa jaga segwi nai. Kaisa jaga no tei kaisa jaga segwi nai miya, mo ek borok kok. Hwnkhe je o oro Billu Jamatia kono kwrwi. Oro Ezekiel Builders Private Limited, moni malik hwnkhe Sormista Debbarma, bwsaini bumung khe Bimal Debbarma. Bo bai ang registered khaijak, agreement khaijak. Hwnkhe o jagani malik, jaga saboni tamoni ya, je asol je kagoj malik, bono jagani malik. Je kagojni malik, bono jagani malik. Je register rikha, bono ani jagani malik. Tei bo sabo bini ani hinwi tongna ang saimaya. Je ano register rinai bono malik. Ano register rinai iko jagani malik. Bormora je jagani malik rokni bumung nai. Sir, Tabo aro khornwi khortam chwla bwrwi rok social media o phaiwi kaka kok khaiwi muktwi bai kungtwi bai khlai sai tongo. Bubagra chwngno mwthang sidi montri Bikash ni jaga segwi nabaikha. A borok sabo wngkha na sir? Ang o borok rokno koinai je kaka kok wng tongmani jagani thangma mole norok DM office thangmano, SDM office thangmano, thangmano norok. Je jagani malik rok to borok to register khai rikha bole. Sir, jagani malik ni mung kisa sadi. Jagani malik ni rok bumung kha Rani Rajeshri Devi Sharma, Rana Amit Jong Bahadur, Rana Pradip Jong Bahadur, Rana Sanjit Jong Bahadur. Rani Rajeshwari Devi Sharma khai mo o je tinjona tongma khai moni boni bwsarok. Jagani malik borok. Borok ano register rikha. Sir, omo ki Bubagra bosong ni da kwlaikha? Borok ang khwnamani borok Bubagra bosongni no hwnwi khwnao. Bubagra bosong bolte borok agi bini family rok rajani, ei, rajbari o borok Raj family rok bai no kwrwngjak tongo, borok colonel, lieutenant rok mwtwi hai. Borok kwrwngjak tongo, o borok rok Agartala no tongo. Sir, hwnkhe je o Asha Rupini hinwi je omo hai o nono sawi tongo je nwng borok rohorwi sikri sokro khlaiwi kuno document rok collect khaio hwnwi. Ani tangwi bini thani ang collect khainai se. Asha Rupini le sabba. Jara kamnai rok la sabba. Jaga malik se jaga register rikha kai. Jaga malik rok se jaga ri wngkha kai. Borok le borok ni phaikha ba. Sir, borok ni yago bo tabo bo kagoj tong pho bumani mung tei. Bumani mung kha Komlaswari Rupini. Ha, borok kagoj tong khai ba DM office thangmani, SDM office thangmani. Satjon tongo to bongni je achaisong ta. Hwnkhe borok khoroknwi thwikha, tabo pachjon tongo. Ang norok bising twi sao. Jodi no borok mwswk no jagani malik hwnkha khe, hwnkhe o borok rok khe bahai khe jaga register mankha ba? Hwnkhe borok ki mana muchung man bai de norok je apni song je building tangmani abo mana muchung bai de abo ani borok bibhinno norok bibhinno bising twi norok nijini sai mankha na je ani uporo bibhinno angle twi bibhinno kosol twi ano khai tongmani norok nukha. Abono jotono rangchakni khajana takhuk tei ang norokno jotono ribaikha jotono. Ei jagani malik bo sai rikha norokno. Sir, o jaga nwng buphuru paimani? 10 bosor swkang ang paikha. 10 bosor swkang? 10 bosor swkang ang o jaga paijak. 10 bosor swkang ang o jaga paijak. Register khe buphuru wngkha, sir? Register khaimaya. Tangwi, sir? Borok register khaimaya hwnkhe o je jaga kabui kokong tongnai jobor dokhol khai tongo. Acha. Jagani malik ya borok. Dokhol khai tongo se. Borok, borokni jaga hwnwi dokhol khai tongo. Borok bai kagoj kisa wngwi tongmani bagwi no register khaimaya wng tongo. Tabuk kagoj uke wngkha, borok ano register rikha. Jagani malik iko. 10 bosor swkang no o jaga paijak ang. Sir, hwnkhe paithago obono kisa swngnani muchungo. Tei ani jotto rangchakni ani je media takhuk bukhukno ang belai mokol muktwi, khani kha muktwi, koyek din dhore ani mokolni muktwi kwlaio. O dophano, je dophani bagwi je samung khainai hin phainai, bo borokno target khaijago. Norok jotono nukho, tini chayai nwngyaui ani dophani bagwi ang khaprumwi tongo. Jekuno bipod apod, jekuno borok phaikhe bono ang solve khai rohoro. Ani nogo kuno time kwrwi, table kwrwi, din kwrwi, tarik kwrwi, jekuno hakchal, Jompui, yang Sabrum, Bilunia, je saphano phaitong ani Tiprasarok, ang bai malana phaio. Ani sob somoi doga khulogwi rio ang. Sob somoi doga khulogwi rio. Jekuno joni somosya to phaikha, ang logi logi somosya no ang somadhan khaina naio. Jekuno ang somosya no somadhan khaina naio. O Tiprasa dopharok, o Tiprasa rangchakrok, norok bo kisa uansuk di. Chini borok khai chwng khaimaya, buini borok khe khaimano, buini phatarni borok khe khaimano. Chwng o hani bwsa, o ha o achainai, o ha o poromso porompora chwng jomidar. Chini ha, chini rangchakni ha, o rangchakni hani bwsarok khe khaimaya. Tini buini dopharok khai kuti kuti building, 10 tala, 20 tala building khaio. Bongni khai cheri naimaya, Ang media rokno sanai, ani takhuk media rokno sanai. Norok bo bongni bagwi kisa cherdi. Jemon ani cherma hai khe norok kaisa phano de cherwi naikha norok. Cherdi, bongni bagwi bo cherdi. O Tiprasa takhuk. Ang takhuk, nongni Tiprasa takhuk. Kaisa hotel tangmaliya da? Nongni kaisa takhuk, ang Delhi kaisa flat paimaliya da? Nongni kaisa takhuk o Fishery College nok tangmaliya da? Buini dophale Kolkata, Bombay, Madras, America, London nogo pai tongo. Mono norok kisa phano kha nangya da, mukul muktwi kwlaiya da norok khai? Chini Tiprasa takhuk rok khai chwng tabuk bo chwng kaisa kaima kaisa kaina naikhe tei kaisa soklai liya. O takhuk rok phaidi jotono akol ganya. Kadi, agokdi, agokdi, jotono je mansak asagoklai. Je mansak sahajyo khailaidi, je mansak thela rilaidi. Kaisa kaimaya khe bono karina chesta khaidi. Kaisa bipodo tongkhe bono chubadi. Kaisani kaisa takhuk bai takhuk ta bulaidi. Takhuk bai takhuk ta tanlaidi. Takhuk bai takhuk rubber ta tanlaidi. Takhuk bai takhuk pukhuro twi ta salaidi. Takhuk bai takhuk pukhuro bithi ta rilaidi. Thansa si wngdi. Thansa wngwi samung tangdi. Mokolni muktwi kwlai. Sir. Obo hai wngmani uklogo, nwng to saka jatigoto kisu karon, buikhe khaimano chwng khe khaimaya, chwng khaikhe kena jago. Abo rajnoitik karon kuno tora tongo, nono je tola khiklaijani abo hai. Mo norokno bujinai, norokno sio, norok to media rok, norokno sio. Mokol muktwi kwlaio norokni bwskango. Sir, tei kaisa ang swngna muchungmani nono hwnkhe je agi nini je oro tini belai mokol muktwi kwlaio ang. Mokol muktwi kwlaio ang. Ang Tiprasa khaimaya. Buini bwsa khaimano. Buini bwsa khaimano ang khaimaya. Ani bwswk sompoti tongo, ani business tongo. Ang khaina khai bada. Seri nai je khajan tak te bukhuk sok. Bono se sao ang. Sir, Delhi o je flat pai samani, a Delhi flat pathini bo kubuni borok puja tong, sir. 20 lakh taka kuno ya. Mo loan nai. Sir, abo to government ni wngkho bai se kwlai khna bwle rate bai se, a 20 lakh. 20 lakh taka mo tabuk ani je nono sompoti phunukha, ani babuni sompoti, ani dabran sompoti, ani businessman, 2003 rogo ang jaga paijak, 2000 rogo khaijak, onek business koto koto tongmani. Ekmatro rajnitik phaimani karon. O borok rokno, ani Tiprasa borok rokno, jara ukulok kwlaijak borok rokno, jara bujiya borok rokno, borokno tisana bagwi se phaimani ang. Ang business koto koto khaima se ang. Ang business khaima se ang. Tini 35 bosor jebabe chini borok rok soson khaikha. Congress ni mamla jebabe khaikha. Belai muktwi kwlai. Tini ang chini borok rok bai khaina hwn phaima se ang. Chini borok rokno tisana hwn phaima se ang. Puro ang lutina phaiya. Ani borok rokno lutina phaiya. Ani borok rokni rangno chanani phaiya. Ani borok rokni rangno ang lutina phaiya, chanani phaiya. Ani borok rokno tisana phaima se. Ani borok rokno ang tisana phaima se. Khajani takhuk tei bukhuk. Sir, Delhi kahai saio flat paikha nwng, omo to proman wngkha sir. Nono karibo kubunni minister, MLAs rok Delhi o flat paimani din thani to tongo omo hai sir. Chair khai onek man. Tangwi ani simi chair lai manoro. Tangwi ani simi chair lai manoro. Tangwi simi ano simi angko khaba. Tangwi le ano simi se norok ano personal attack khaiba. Ang Yellow saheb no bang koina. Jiten Babu no. Sir, nwng totally obono sana naio je nwng nini aswk agini simi no jaga sompoti rok tongmani, hingke nwng tabuk kaisa Tiprasa hingke montri manmani yagulo hingke borok abono khusagwi akonoi nono blame khaikha, kintu already jotono saimano je nwng agi jomidar ni bwsa hwnwi, nini business tongo hwnwi, nwng onek gwnang, rang puisa gwnang hwnwi. Ang 2014 no ang o dophano ang bacharani bagwi, o dophano sosani bagwi ang 2014 ni simi ang rajniti khaikha, 13 14 ni simi. Norok hoito joto borok saimaya na, ang Jiten Chaudhary bai ang contest khaijak Lok Sabha o. Joto no borok saimaya. Ang contest khaijak, joto borok saimaya. 2014 o ang Lok Sabha bachawui kok. 2014 Lok Sabha bachao. Sir, candidate wngwi assembly o MLA Sudip Rai Barman jephru kok tisaka, aboni yagulo no social media o, Facebook rogo nukha, BJP ni kwbang baksa adong rok Tripura jurei Bikas hi Bikas, Kalyanpur, Teliamura, Atharamura, Bormura, Delhi, sob jurei Bikas hi Bikas. O bai khe social media rogo viral khai tongkha, amo BJP party ni norokni bisingo no sir. O bai khlaimani ungkulugo norokni bisingo party goto, party ni bisingo nono kebengnai eba nono chair nornani omo hai kunu sorojontro tong de mano aswk sir nwng? Mo chair nai khe saimannai. Jealousy to tongnai no, chair nai khe saimannai. Hai phano je mansak ani borok rokno ang khai thanai. O Tripura rajyoni bagwi khai thanai. Jara ukolok klaijak borok rokni bagwi khai thanai. Buibo jeswk phano chokran khai tongthung. Jeswk phano ano ani birudde saitung, ang ani lama ang khai thanai. Norok naidi, norok cherwi naidi. Mwswkno kok. Sir, investigate sara, evidence sara, jara social media rogo je nini mung bai media phano wngkha ba public phano wngkha, jara pressing tongnai rok wngkha, je mane nwng to sao bo opoprochar hinwi aknwi, hwnkhe nwng borokno tamo sana muchung? Joto o Tripura hasteni joto ani rangchakni khajang takhuk tei bukhuk songno ang norok thani ang yapharikha. Kubui tamo, chengra tamo, norokno ang jotono evidence phunuk rikha. Jotono nong thani yapharikha. Sudip Barman song kuno dino chini borokni bagwi kaham naiya. Samir Barman song chini borok bai kuno dino kaham naiya. Aboni bagwino 35 bosor je CPM borok rajotwo chaimano Tripura hasteo 35 bosor. Ei Sudip Barman song karono Tripura hasteo tei kuno sorkar phaiya, borok tongmani bagwi. Karon chini borokno borok hamjakya, chini borok rokno naimaya, chini borok rokno ani takhuk bukhukno borok kwbagwi naimaya. O Sudip Barman song ani dophano kwbagwi naimaya. Borok ani dophano kwbagwi naimaya. Ani dophano accept khaimaya. Ang norokno thaising saka. Ani mani kok, Kokborok. Ani mani kok abuktwi. Ani mani kok, ani kok. Mono si bo mwswk, ani Kokborokno bo mwswk bengai sao. O Tripura hasteni ani khajani joto rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song. Mo norokno uansuk sidi. Ani Kokborok, ani mani kok, ani rangchak abuktwi baksa. Ang norok Bidhan Sabha ani Kokborok bai ang sao. Norok nukno. Ani mani kok bai ang sao. Sir, mono porjonto se bo main to ong hai no kok sirjam uklogo je Nirmala Sitharaman rang montri phaiphuru 1400 koti jaga je ri kwlangmani bidesi bank ni. Hwnkhe bidesh ni ta. Hwnkhe abo je ri kwlangmani a rang no twi non twi sao. A rang bai tam khlaijak tong? Norok to miyano saimangna, srai srai norok miyano saimangna. Pura twi hai khe norok miyano saimangna. Je o World Bank ni sompok, World Bank mo ang phaiya sini no committee khaikha, gothon wngkha. O World Bank ani kuno kwrwi, mo World Bank pura society. World Bank khe pura extra part, mo alada part. Moni chairman wngkha chief secretary, secretary. Mo ani kuno part kwrwi, mo kuno ang saimaya. Oro ani kuno involve kwrwi. Bwswk crore, 1400 crore da hin, 30 crore da hin, bwswk rang sopai norok miyano twi twi hai khe miyano sai rikha. Sir, ba lukurok bar bar no comment khlai swngwi tongo, ma swnghor tongo, jeta scholarship ni issue. Tabswk jora tei tamni bagwi ST scholarship pending tangwi maya khon, because kwbangma chwrairok scholarship twi no pori tongbaio, like B.Ed kahai, nursing kahai. Sir, student rok swngwi thwi tongo, sir, tam sanai borokni bagwi. Borok live nai tongo, sir. O hani joto ani jara student ani rangchakni bwsarok. Ani study ni bagwi ani jana moton, ani saimanno moton. O ani bwsarokni bagwi ang jebabe khapurumwi ani cherai khainani bagwi borokno update khainani twi kaham, fan, borokni toilet, borokni tomung chamung, borokni chamung, kuno dino kuno montri no khitai nogo hama da nukha. Kuno dino swtwi nogo habna nukha. Kuno dino bongni doga kichik michik bongno kuno montri no visit khaimano nukha. Ta wanadi rangchakni o bwsarok. Ang tongsak ta wanadi norok. Nokni je scholarship ni bagwi norok wanai tongmani scholarship koyek din ni bising 4-5 din ni bising mannai. Kintu Proper lease nokni jodi no kagoj potro thik tongkha khai. Twmani bagwi lemo lekha male kaisa scam je restaurant o samung tangnai, hotel o samung tangnai, bongni documents no riwi scam khaiwi tini manjakha, kwbangma borok manjakha. Tei doctor, engineer, tei kotor kotor businessman, kotor kotor rangni malikni bwsarok dui number khaiwi income certificate riwi o kwrwini bwsa porinani sujukno borok bonchito khaimani bagwi mono jachai khai tongma bagwi se kisa le. Wngya khe scholarship kono din leya. Tabukni simi norokni media ni bisingtwi ang sao, tabukni simi jotto student, jotto guardian ni thani ang koinai, bochoro agi to duibar tinbar portal khulok riwo application khainani sujuk mano, tabukni simi one time application khaimanai, one time portal khulokjaknai, tei portal khulokjakya. Aphuru hwnkhe somoi moton scholarship mannai, somoi moton joto kisu mannai. Tei duibar, tinbar, charbar khaiwi portal khulokjaglak, tabukni hai khe jebebe choli tongma hai. Tabukni simi hwnkhe one time, karon mo je somosya wng tongmani mono somosya somadhan ma khainai. Tangwi somosya hwma khai tinbar, charbar, panchbar portal khulogwi rw. Portal khulogwi rikha khaino je somoi portal o nwng wngo application khaio, o somoi khai Bharat sorkar o rang kwrwi. Mo NHPC, National Portal, mo Delhi o se portal, mo chini uja kono kam kwrwi. Ekmatro ani bisingtwi khaiwi o no portal no rohoro. Tabuk mo phaikha, tabuk jara sothik sothik jani kagoj potro sothik thik tongo, borok koyek dini bisingo no, 5-6 dini bisingo no jorono jotono scholarship mannai. Sir, kwbang kuk Tei kaisa no media ni bisingtwi nukha, tutor borokni bo nukha je borok sao 6 mas, 7 mas beton no maya. Mo bo jotono release khaijaknai koyek dini bisingo. Tei tamo proshno tong? Sir, kwbang kuk student rok o scholarship mayani bagwi second semester ni exam rogo borok achugwi maya wngwi tongkha. Borok bo swngmung tisai tongo, sir, borokni le tamo upai wngnai? Norokni media ni bisingtwi ang sao je sothik jara bigrani bwsa, kwrwini bwsa borok mannai. Jara tongo fake doctor, engineer, kotor kotor businessman, dui number income certificate karwi joma rinai rokno thano ang sao norok mono doti withdraw khaidi. Aya khai nokni life ses wngnai, CBI porjonto todonto wngnai. Fake income certificate o je student rok, doctor ni bwsa, engineer ni bwsa fake income certificate rwui jara scholarship ni bebosta khainai bebosta nai tongo, borok doti doti withdraw khaidi, doti doti surrender ridi. Wngya khe manjak khai nokni buma buphani je student buma buphani chakri porjonto pai jail o hamnai. Fake. Sir, paithago obono, nwng je nini mungwi jete allegation khai tongmani, rang ajimani, tei wrong way tei rang ajikha, Tiprasa rokni rang kusubwi gwnang wngkha. Omo hai sai tongnai rok nwng paithak tamo kok kwchanai sir, obo last. O rangchakni khajang takhuk tei bukhuk song. Ang bo jaga rang lutina phaiya. Tiprasano rangno chanani phaiya. Ang ani bororokno bwswk ukolog kwlai tongmani ani bororok office kachari thangkha kai ani bororok ang nugo. Je chini bororokno kisisa da khaimano hwnwi khaima se ang. Kisisa da khaimano hwnwi ang chini bororokno agugwi da mano hwnwi phaima se. Norok uansuk di je ang rang da cha chaya, je ani property rokno joto rikha, ani sompoti no joto rikha, je o kisa misa 80,000, 90,000 khe nok tangmani, tei o jaga Delhi o 20 lakh rok khe nok tangmani, mo joto ani property rikha, contractor khaima rikha, ani sompoti rikha, ani babani sompoti, joto ani property sompoti rikha, koti koti rang ni ang khainani swkang onek no ang income khaikha. Norok ano je uansuk tongmani, tini norok buji khna, jotono mo suggest, mo jotono ei Tiprasa montri wngwi Tiprasa rokno bodnam khainani bagwi o Sudip Barman song je chokranto chalokma simo, o chokranto norok jotono bujibai kheno Sudip Barman ni je chokranto no. Ang Sudip Barman no challenge khaikha je 48 ghonta ni bising bini kokno rosadi hwnwi, jodini rosaya hwnkhe ang bini birudde ani manhani case rinai. Manhani case riman kirinai ang, tei joto rangchakni takhuk tei bukhuk song norokni thani ang koiyo. Phadi, chwng jora sokpaikha. Thansa wngnani jora sokpaikha. Yak bai yak rok wngnani jora sokpaikha. Thansani lama himlainai. Dopha bai dopha walailaiya khailainai. Takhuk bai takhuk mililainai. Takhuk bai takhuk bulaiya. Takhuk bai toklaiya. Takhukni takhuk nok soklaiya. Takhukni rubber tanya. Takhukni ani barni fishery ni bithi riya. Chwng tabuk jora sokpaikha, agolani jora sokpaikha, phai thansa khe agolani. Belai belai. Belai hambai sir. Sir, sir, একটু, একটা প্রশ্ন, স্যার। স্যার, একটা বাংলাতে একটু উত্তর দিয়ে। যেহেতু আপনি বলেছেন যে আপনার কাছে আগের থেকে সম্পত্তি রয়েছে, তাহলে আপনি নির্বাচনের সময় এফিডেভিটে 3.5 লাখ টাকা দিলেন, মানে এই বিষয়টা যদি একটু পরিষ্কার করেন আর কি। আপনি 2014 সনের আপনি এই আমার এফিডেভিটটা আপনি লোন পাবেন। না, নির্বাচনের সময় যে নির্বাচনের সময় যেটা এফিডেভিট হয়েছে 2014 লোকসভা নির্বাচন, আমি দেখিয়েছি না? না, না, আপনি তো এখন বিধানসভাতে যখন দাঁড়িয়েছিলেন, তখন তো আপনি একটা এফিডেভিট দিয়েছেন না নির্বাচনের দপ্তরে? আমি 2014 সনে কত আমি এফিডেভিট দিয়েছি, এটা আপনি, এই, মানে আমি 2014টা কেন দেখলাম? আপনি এই যে এখন যে বিধায়ক হয়ে নির্বাচন হয়ে যে এসেছেন, সেখানে আপনি 3.5 লাখ টাকা দিয়েছেন, মানে এফিডেভিটে আপনার অর্থরাশি, সেই বিষয়টা একটু পরিষ্কার করুন। মানে আপনি বলছেন আপনি আগের থেকেই আপনার টাকা রয়েছে, আপনি কন্ট্রাক্টর ছিলেন, তো হঠাৎ করে আপনি 3.5 লাখ টাকা দিলেন, এই বিষয়টা একটু জানতাম। আমাদের তো বিভিন্ন জায়গায় ইনভেস্ট করা হয়, বিভিন্ন জায়গায় করা হয়। আমাদের তো, আমরা তো exempted, income tax exempted. আমাদের এসটিদের কোনো ইনকাম ট্যাক্স নেই, আমরা এক্সেম্পটেড। যখন ভারত সরকারের সঙ্গে আমাদের এগ্রিমেন্ট হয়েছে, আমরা এক্সেম্পটেড। আমরা কোটি টাকা ইনকাম করতে পারি, আমাদের রিটার্ন দেখাতে হবে না, আমার সয় সম্পত্তি দেখাতে হবে না, এটা আমার এক্সেম্পটেড। না, ঠিক আছে, এটা তো বুঝেছি আপনার এক্সেম্পটেড, কিন্তু ওই নির্বাচনের সময় এফিডেভিটে তো আপনার মূল অর্থরাশিটা আপনার দিতে হয়, তখন তো আপনি 3.5 লাখ টাকা দিয়েছেন। এক্ষণে আপনি মন্ত্রী হবার পরে আপনার বাড়ি, গাড়ি দিল্লিতে, এই বিষয়টা একটু জানতে আর কি। এই দিল্লিতে যে ফ্ল্যাট কিনেছি, এটা তো আমি দেখাচ্ছি লোন, লোন দেখাচ্ছি, এটা তো লোন দেখাচ্ছি। 25 লক্ষ টাকা লোন নিয়েছি, 20 লাখ টাকা দিয়ে বাড়ি করেছি, বাড়ি কিনেছি। দিল্লির ফ্ল্যাট কত দিয়ে কিনেছি? 20 লক্ষ টাকা। যে 25 লক্ষ টাকা আমি লোন দেখাইছি, 5 লক্ষ টাকা আছে না আরো? 5 লক্ষ টাকা ছিল তো। যে এফিডেভিটটা দেখিয়েছেন, 3.5 লাখ টাকা, এটা কি আপনার মানে এর আগে ছিল, মানে বিধায়ক হওয়ার আগে ছিল? এটা তো বিধায়ক হওয়ার পরে আমি লোন নিয়েছি। এই লোনটা আমি বিধায়ক হওয়ার পরে নিয়েছি, বিধায়ক হওয়ার পরে আমি কিনেছি লোন নিয়ে। আমার জায়গা দিয়ে আমি লোন নিয়েছি।